calon haji, calon hajah. Ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Dumadeng grup musiknya apa namanya? Ormega. Ormega musik religi. Oh, dari tadi. Oh ya. Loh, lah dari sini saja. Oh, Jalatunda. Ikut Banjarnegara juga. Jalatunda. Orkes Ormega. Religi musik yang saya cintai dan juga saya banggakan. Remaja masjid, remaja musola, Karang Taruna yang saya cintai dan juga saya banggakan. Boten kesupen kadang juru pandoyo swara utawi tukang sound system. Ugi sedaya juru nginceng alias dokumentasi. Sedaya para pemburu FYP, para YouTuber ingkang hadir, sedaya kadang-kadang pedagang, paguyuban pedagang ingkang tansah kawula tresnani, hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggan dalu punika kula panjenengan sedaya sesarengan saged ngrawuhi acara pengajian akbar dalam rangka peringatan tahun baru Islam 1447 Hijriah dan santunan anak yatim Desa Kertayasa yang menyelenggarakan ini keluarga besar masyarakat Desa Kertayasa Dusun 4 dan 5. Alhamdulillah malam hari ini kita dapat bersilaturahim dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam oleh Allah mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad beserta istrinya, putra-putrinya, keluarganya, sahabatnya, pengikutnya, termasuk kita yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan nantinya kita digolongkan sebagai umat yang mendapatkan syafaat yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Ngapunten niki Banjarnegara bahasane ngapak ya. Lah nyong niki tiyang Jawa Timur. Neng nyong ini kan ngomong bahasa ngapak medok kayak tiang Banjarnegara nyong nggih pangapunten mboten saged. Sagednya nggih namung dialek tok iki lho kaya kiye nggih namung ngapake ya kaya kiye tok nggih. Tapi nek kon medok kaya wong Banjarnegara nyong nggih mboten saged. Tapi umpamane Karisma ngomong basa Jawa Timur panjenengan paham? Alhamdulillah aman. Dalu niki ngaji bareng-bareng kalian Karisma nggih. Kabaripun dos pundi sehat? Sehat alhamdulillahirabbil alamin. Nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah kagem sedaya panitia. Kalau tidak salah acara pengajian malam hari ini jadwalnya ini tidak sesuai pesanan yang pertama. Kalau nggak salah ini acaranya saya majukan kalau nggak salah loh nggih. Ini saya ajukan. Nyuwun agunging pangapunten karena jadwal yang dituju itu sarengan jadwal saya harus berangkat umroh nderekaken jamaah. Rawuh nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah, ini jadwalnya harus saya geser-geser. Pangapunten ingkang kathah panitia. Mugi-mugi boten ngirangi keberkahan acara kalenggahan dalu menika. Sedaya mugi-mugi ndadosaken ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Radi napa mundur kemawon. Nek dateng mriku mengke diprotes sing mriku mboten ketingal. Nggih, radi mundur mawon nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih nyonge mangke ketok. Nyonge mangke sekali-kali berdiri. Iya. Yang penting mireng swantene nggih. Nyun pangapunten kalau saya tadi tidak bisa melayani salaman para jamaah sedaya. Kali kula nek niki ndek wau minggah teng ngene panggung melayani salaman-salaman niki dereng dugi panggung. Kabeh pengen salaman. Nek salaman mboten namung salaman ngene tak ditarik. Saking gemese. Karena aku memang menggemaskan. Iya. Boten Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, monggo ngaji dalu niki sareng-sareng diawali sholawatan rumiyin nggih.
Atas biasanya karisma ngaji sholawatan dulu mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat membaca sholawat kagem panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kita ini umatnya baginda Nabi Muhammad yang selalu dicintai. Maka wujud mahabbah bareng-bareng kita bersolawat. Nyuwun iringanipun grup solawat. Apa mau jenenge? Ormega. Nadanya nanti dicari, kalau udah ketemu langsung masuk saja. Solawatanipun senjenengan sedaya wis hafal. Dadi kersane saged bareng-bareng nggih. Solawat nariyah hafal? Hafal. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqta bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lum bila. Sarang Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman kaman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqta bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumina. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Padang rembulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe kelengake aja turu sore kene tak critani kanggo sapa mangko sore kene tak critani kanggo sapa mangko sore bareng-bareng. Tapi musiknya stop dulu, kula pengen mirengaken sedaya bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
Sayyidina wa maulana Muhammadin adada. Jangan mau kalah suaranya. Kisolatan daimatan bidawami mulkillahi solatan tan bidawami mulkillahi. Nyoto niki jaman wis bubrah akeh menungso kakean pola dijak ngaji kok padha wegah yen delok HP kok padha betah yen dijak ngaji kok padha wegah yen delok HP kok padha betah sare salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja bingung lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, dalu niki kula panjenengan sedaya bareng-bareng pengajian memperingati tahun baru Islam 1447 Hijriah, bulan Muharram. Kale wong Jawa diwastani sasi Syura. Wong Madiun Jawa Timur Suro. Tekan Banjarnegara Syura. Muharram tahun baru Hijriah niku kalender baru diawali ketika zamannya Sayyidina Umar bin Khattab. Sebelumnya masih mengikuti Masehi. Muharram tahun baru Hijriah diawali dengan hijrahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah. Kenapa Kanjeng Nabi harus hijrah? Kenapa Kanjeng Nabi kok kudu pindah? Selain Islam itu harus berkembang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga umat Islam di Makkah itu sudah tidak aman. Terdapat yang namanya kecaman, ancaman, dipojokkan, ditindas oleh orang kaum kafirku, orang kaum kafir Quraisy. Pramila ben aman dan Islam bisa berkembang, kali Gusti Allah Kanjeng Nabi diutus hijrah, pindah meninggalkan Makkah menuju ke Madinah. Di Madinah Islam mengalami perkembangan yang luar biasa. Kita menarik kesimpulan, berarti awake dewek niki wong Islam, Mbak. Muharram ning nggone sasi Syura berarti ya kudu pindah kayak Kanjeng Nabi. Ora. Pindahnya bukan pindah secara fisik, tapi pindahnya adalah meninggalkan keburukan menuju kebaikan. Mula Muharram tahun baru Hijriah wong Jawa mastani sasi Syura. Syura niku maknane wani. Kalau tembung Jawa enten tembung ngeten, Syura dira jayan ningrat lebur dining pangastuti. Syura wani dira getih jaya sekti ningrat sadonya. Lebur niku ilang dining pangastuti perkara kebagusan. Maksudnya ing sasi Syura wanion dandani perkara ala tumuju marang perkara kebagusan. Sing Allah ditinggalake, sing apik diterusake, diistiqomai, syukur harus dilanjut, ditingkatkan, harus ada peningkatan. Dadi sing maune niku gak tahu salat, kamangka padahal agamane Islam. Lah niki Muharram tahun baru Hijriah membuka lembaran yang baru. Dadi wong sing ahli salat. Biasanya ra tau ngaji, niki Muharram dibuka lembaran baru dadi wong sing sregep ngaji. Biasanya wong ini ku cetil, medit, mriki ngertos medit. Pelit, cetil, medit, pelit, bakhil ya khuyah. Muharram tahun baru Hijriah itu harus ditinggalkan. Ayo dadi wong sing loman, seneng sedekah amal
Jariah. Tapi masyarakat Kertayasan Banjarnegara ini alhamdulillah Muharram sudah membuka lembaran yang baru, yaitu mengadakan acara santunan yatim piatu, mengawali tahun dengan perbuatan yang baik, menjalankan amal kebaikan. Sebab menungsa mati niku banda donya ora bakalan digawa, sing wujud niku ora digawa, nggih napa mboten? Nggih, tapi banda donya sing digawe kanggo sarana ibadah, untuk kebaikan, termasuk sedekah amal jariah, inilah yang akan kita bawa. Sing bisa ngeterake nganti dumugi swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Jadi meninggalkan keburukan, kita gapai kebaikan untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Biasanya tukang maksiat Muharram maksiate dilereni, dadi wong sing sregep ngibadah seneng ngaji. Biasane gawene rusuh-rusuh, tukang celatu, tukang maido, julite ra karu-karuan, ora iso ngerem lambene. Ya Allah, Muharram tahun baru Hijriah, lisane kulino wiridan, seneng istighfar, seneng sholawatan, hidup saling menghargai, insya Allah ayem lan tentrem. Allahumma amin ya Rabbal. Ini bulan barokah. Muharram itu adalah termasuk syahrullah, bulannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita melakukan kebaikan bisa mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dawuhipun Allah ing At-Taubah ayat 36, nalikane Gusti Allah ndamel bumi langit, bulan itu ada 12. Sasi niku jumlahe 12. Tapi ada 4 bulan yang khusus. 4 bulan yang disucikan. Ashhurul Hurum. 2 bulan niku saged ndadosaken mulya, 2 sasi sisane niku ndadosaken cedhak kalih Gusti Allah. 2 bulan sing saged ndadosaken mulya niku nggih menika wulan Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah. Sebab niki bulan haji. Yang kedua sisanya adalah bulan yang mendekatkan kepada Allah, yaitu bulan Rajab dan bulan Muharram. Lah 2 sasi ndadosaken mulya niku Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah. Sebab wontening Idul Adha dan juga bulan haji. Seneng sedekah termasuk berkorban, nyenengake tiyang kathah, warak bebarengan kali Gusti Allah, uripe bakalan dimulyakne mergo wujuding syukur, mengeluarkan hartanya untuk berkorban, makan bersama, perut kenyang bersama-sama. Manako somalu min sedaqatin dan tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan akan bertambah dan dimulyakno kali Gusti Allah. Wulan haji, wong niku nek haji uripe mesti mulya. Kondur haji niku lumrahe kudune mulya. Sebabnya napa? Dihormati oleh orang, diajeni ngoten, dipandang itu orang menghargai, lebih menghargai wong niku nek kondur haji. Dimulyakno kali Gusti Allah. Nimbali biasane namung panggilan Pak, Bu, Dek, Mas. Loh, tapi kondur haji panggilannya berbeda. Wujud menghargai Pak Haji, Bu Haji, lho ra ngoten. Nggih napa mboten? Ketemu ning dalan ya luwih ngajeni. Mula wong kondur haji niku dimulyakno. Napa malih hajine mabrur. Al haji mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Haji mabrur ganjaran ora ono liya kejaba namung swargane Gusti Allah. Kondur haji kudune mulya. Mulih haji kok ora mulya, berbahaya. Contoh Nabi Adam alaihi salam itu pulang haji, maka mulia. Kali Gusti Allah digawe seneng, mulai haji digawe seneng. Ngapunten, Nabi Adam napa haji? Lho Mbak, Ka'bah niku ra enten ra mulai zamane Nabi Ibrahim. Lah Nabi Adam kok haji, tawafe ning ndi? Nabi Ibrahim itu statusnya yarfa. Statusnya adalah meninggikan. Berarti kalau meninggikan bangunan Ka'bah, berarti sebelumnya itu sudah ada pondasinya, berarti sudah terbangun. Lah Ka'bah niki mulai zamannya Nabi Adam sampun wonten.
Sedaya nabi itu sebetulnya haji. Tawaf, kabeh niku tawaf. Nabi Adam tawaf. Sebab Nabi Adam niku saderenge mandhap teng donya niku sampun manggen teng swarga. Kulinane nderek tawaf malaikat ing Baitul Makmur. Teng donya enten Ka'bah. Mula sedaya nabi tawaf sing boten kalih. Sing boten haji, boten tawaf, nabi itu hanya ada dua. Sinten? Nabi Hud dan Nabi Soleh. Itu enggak haji, boten tawaf. Lah kok beda dhewe, Ka'bah renek kok. Lah kok Ka'bahnya enggak ada, rusak. Ka'bah hilang kok. Arep tawaf nang ndi? Lah kok bisa rusak? Bisa. Zamannya Nabi Nuh alaihi salam bumi ini dihancurkan, ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing selamat nggih mung Nabi Nuh kali umate sing taat tok. Mlebu kapal, hewan-hewan berpasang-pasangan, bibit-bibit tanduran dimasukkan ke kapal, kapal ditutup, bumi mulai hujan deras, banjir, bledek petir, wah hujan luar biasa, hancur akhirnya ini. Lebih melek kok. Soalnya ngaji ngeten niki syarat ngantuk pengumuman. Loh, nggih napa mboten? Loh, ngaji ngeten niki apik. Kebak barokah. Lah mergo niki apik, godanya pun juga berat. Apa pengen ngaji ngene iki ora ana iblis akeh. Nuwun sewu sing ngap-angop mripat ra iso melek ya asline didep karo iblis niku. Loh, ada iblis itu namanya wasnan. Niku tugasnya nyebuli gelepung ning ngene wong sing ngaji. Jadi jenengan kayak ngaji nggih, rungane pengajian, derek yasinan. Niku tahu lagi buka Al-Qur'an. Ngaji niku lho lagi entuk pirang ayat ongap, angop, meripat niku abot, lain melek. Natos ngalami ngoten niku. Itu karena di hadapan kita ono iblis jenenge wasnannya buli gelepung ben ngantuk dhewe. Tapi jenengan dari rumah niatnya ngaji. Senantiasa sing nyempel ning gone peteng-petengan ngap-angop merem ngantuk turu ra ketok foto. Tapi bokonge nemplek ning gone majelis taklim niku wis dicatet karo malaikat. Niku besok bokong ya ditakoni wen dhisik dienggo apa? Tinggal lungguh te majelis taklim malaikat tenang. Tapi aman, makanya pada teka ning gone pengajian barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi zaman Nabi Nuh bumi ini dihancurkan, ditenggelamkan oleh Allah. Sebabnya apa? Ngukum umatnya Nabi Nuh sing kandanane angele ra karu-karuan. Bumi dihancurkan termasuk Ka'bah rusak. Hajar Aswad diselamatkan, disimpan di Gunung Kubais. Itu sampai sekarang Gunung Kubais itu masih ada. Letaknya di Mekah. Gunung Kubais itu selain dulu tempat untuk menyimpan Hajar Aswad, juga tempat berdirinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika membelah bulan. Jadi bulan niku tahu disigar kalih Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad berdirinya di Gunung Kubais. Nah, mudah-mudahan kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah ditakdiraken saged ningali Gunung Kubais saknyatane dhateng ngene Mekah ngiras-ngiros kalih ibadah umrah lan haji. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nabi Adam haji. Mantun haji mulya diparingi seneng kali Gusti Allah. Ketemu kalian Ibu Hawa 10 Muharram di Gunung Cinta teng Arafah ning Jabal Rahmah membangun rumah tangga hidup di negeri Syam. Mantun seneng punya keturunan hidupnya bahagia enten kejadian paten pinaten antara Qabil lan Habil. Itu gambaran kehidupan. Dadi no donya niki ora ana sing abadi niku mboten enten. Semuanya yang namanya kehidupan itu silih berganti. Ono seneng, ono susah. Sebab niku rumus donya. Seneng niku gandengane susah. Apik niku gandengane elek. Ala
Inilah kehidupan tempatnya ujian. Wa mal hayatud dunya illa matul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Mula kudu ngati. Ini gambaran dan peringatan untuk kita bersama. Seneng niku rasa terus mari ngono susah, tapi susah niku yo ora selawase. Kehidupan di dunia, wong niku sak seneng-senenge wong urip. Sebahagia-bahagianya hidup, semewah-mewahnya kehidupan, sak akeh-akeh banda, sak dhuwur-dhuwuring pangkat derajat, itu tidak luput dari yang namanya ujian Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisya'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti Allah. Ujian pasti ada. Kehidupan ini hanya sementara. Maka hidup ini berlomba-lomba dengan yang namanya waktu. Maka orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang untuk menggapai kenikmatan Allah di masa yang akan datang, untuk menggapai ridhonya Allah, surganya Allah Subhanahu. Termasuk ini bulan mulia Muharram. Nah, sisanya ada 2 bulan yang termasuk napa niku ashurul hurum, 4 bulan yang diharamkan, 4 bulan yang disucikan, yaitu bulan Muharram dan bulan Rajab. Kalau Ramadan niku diwastani sayyidus syuhur, raja atau ratu, penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan. Tapi ini Rajab dan Muharram itu bulan yang dikhususkan, bulan yang suci, bulan yang dimuliakan. Rajab niku 2 bulan bisa mendekatkan kita dengan Allah. Yaitu apa? Bulan Rajab adanya perintah sholat. Kanjeng Nabi sowan dateng Gusti Allah, menerima yang namanya perintah pituduh petunjuk jalan surga. Sing nglakoni swarga. Napa niku? Perintah sholat 50 waktu sehari semalam. Raketang terus mengkeret dadi 5. Lah 50 kok kari 5. Nggih, sebabnya Kanjeng Nabi pun paham ora kabeh umat iso nglakoni 50. Mendapatkan masukan dari Nabi Musa alaihissalam di protes. Umat jenengan niku pengen cilik-cilik. Kalau 24 jam sholat 50 waktu sehari semalam saya yakin pasti keberatan. Nggak mampu umat penjenengan ya Rasulullah. Jenengan nyuwun keringanan datang Gusti Allah. Akhirnya apa? 50 rokaan napa niku 50 waktu dikorting kari dadi 5 waktu. Ternyata betul. Fakta membuktikan. Jangankan kok 50. Ngakune wong Islam 5 yang kadang-kadang dinyang. Tiang mriki enten ngoten niku. Dadi 5 ora jangkep. Dadi besok umpamane arep mlebu swarga ngono dalane kleru. Lah keprimen? Lah enek sing ora genep nomere kok. Padha awake dhewek niki umpamane telepon. Kok nomornya salah ataupun kurang, itu yang jawab pasti bukan yang punya nomor. Yang jawab ya operator. Nomor yang Anda tuju tidak terdaftar. Mohon periksa kembali nomor tujuan Anda. Lari ngono. Nek salate ra jangkep dadi arep mlebu swarga ngono dalane kleru. Ayo enek sing ra dilakoni kok. Dadi dalane yo nang ndi ngono. Salah terus. Lah ngoten niku wong Islam 5 kadang-kadang gak jangkep. Malah enten malih, jangankan kok napa 50 wektu. Sing 5 ora dilakoni kok, sing sregep malah sing setahun pindho niku. Salat Id. Tiyang mriki enten ngoten niku.
ngakune Islam tapi salate setahun ping pindho tok mriki enten. Ngono semangat tekone gasik. Kali klambine anyar. Tiang mriki enten. Tiange dugi. Alhamdulillah sik gelem tekak ngaji. Dongakna moga-moga niki mulih ngaji terus mari mati gitu. Mari terus gelem salat istiqomah ajek lima wetune dilakoni mati sifat alane amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing salat ya cedhek kali Gusti Allah pramila ngemutaken waqimus sholata lidzikri maka dirikanlah salat untuk mengingatku. Lo ingat karena cinta akhirnya menjadi dekat. Muharram, ini bulan Muharram. Bulan yang mulia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi hijrah, Islam melalui perkembangan menjadi luas. Ngantos kula panjenengan sedaya niki akhirnya mlebu dhateng ngene agama Islam. Ya karena ada penyebaran itu tadi. Lah Islam adalah agama yang membawa keselamatan. Manut tuntunan ning agama, manut tuntunan ning syariat, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Maka karena hidup kita di dunia ini terbatas, manfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Mengawali tahun, membuka lembaran baru, mengisi dengan memperbanyak amal ibadah. Sarono kagem nutupi dosa. Lho gak ngresiki to Mbak, nutupi pesti. Nek ngresiki iki jane ya diresiki. Tapi modele menungsa niku kan amnesia. Kerep lali. Tobat kumat ngono. Ya, bar salat kumat neh. Bar kumat tobat neh. Ketoke gelem salat, jamaah yo mempeng Rabbi firli warhamni wajburni. Ya Allah ampuni sayangi aku tutup aibku ya Allah. Lho mari salat rasan-rasan karo tanggane. Enten apa mboten? Oh ada. Mula wa'at bi sayyatal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu itu dengan kebaikan. Memperbanyak amal ibadah sarono kagem nutupi dosa. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Karena apa? Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi begitu pula adanya dosa yang kita lakukan, dosa yang lewat omongan, lewat mata dan telinga, sehingga tiada merasa karena sudah terbiasa. Tapi tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Istighfar dan ngapura, tobat dan memperbaiki diri. Niki Muharram, bulan untuk muhasabah, introspeksi, memperbaiki diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk mencari bekal sak wayah-wayah dikersakne Gusti Allah, muga-muga husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Santunan yatim piatu. Ini amal kebaikan yang bisa dilakukan ketika bulan Muharram. Menurut kitab I'anatut Thalibin ada 12 keutamaan yang bisa kita lakukan untuk mengisi membuka awal tahun dan berlanjut dalam kehidupan sehari-hari kanggo bekal urip kula panjenengan sedaya sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. 12 perkara yang bisa kita lakukan. Kesunan dilakukan ketika bulan Muharram, dilampahi insyaallah pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Ngelakoni ibadah kesaenan ning wulan Muharram niku ganjarane double, tapi kalau bermaksiat niku dosane nggih tikel. 12 keutamaan niku napa? Wulan suro umat Islam lakonono kautaman cacahe 12 perkara. Alih musike
Kados nadane. Lilin. Es lilin. Oh, es podeng urung gawe nek niku. Poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara. Allahumma sholli ngusap sirah bocah yatim kados kula wau songo lan sedekah 10 masa enak nyenengake keluarga 11 ngetok kuku aja diingu dawa 12 surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca. Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin Hadirin rahimakumullah, malam hari ini termasuk ngelambai keutamaan menurut dawuh kitab I'anatul Talibin tadi, yaitu menyantuni anak yatim. Kalau sampun dipunaturaken, aku lan wong-wong sing ngopeni bocah yatim besok ning swarga lungguh jajar kaya dening jajaring driji loro niki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Santunan anak yatim, bocah yatim niku sinten to? Halo. Halo. Assalamualaikum. Bocah yatim niku sinten nggih? Hah? Lare ingkang boten kagungan bapak. Mandek tekan kuwi tok? Hah? Nah, harus dilanjutkan nggih, Pak. Ah, diature Pak Banser. Aja mau mandek tekan kono ki. Bocah yatim ki siapa? Bocah yatim kuwi ngono pokokne bocah sing ora duweni bapak. Nah tekan kono tok ya bahaya. Sing wis tua-tua niku padha duweni bapak ya mosok diarani bocah yatim. Bocah yatim niku bocah sing wis ora duweni bapak kalau belum datang masa baliknya. Jadi belum mencapai balik. Kalau anak perempuan biasanya usia 9 tahun ke bawah, anak laki-laki 15 tahun ke bawah. Niku diarani bocah yatim, maka diusap kepalanya. Ning ngusap kepalanya anak yatim besok diangkat derajate kalian Gusti Allah. Allah katene ngangkat derajate niku wilangane dipingna kali jumlahi rambutnya bocah sing diusap itu tadi. Penjenengan tahu ngitungi rambutnya bocah yatim jumlahi berapa? Akeh mbak keprimen le ngitungi ya ora kobra akeh temenan. Enggak bisa. Saking akeh berarti napa dimulyakna kali Gusti Allah lek gelem mulyakna bocah yatim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi nyonge yo tahu mbak niku ngusap kepalanya anak yatim tapi ora ana rambute. Nah Gusti Allah sing dipengna apa nek katene ngangkat derajat, kepala kan ada pori-porinya. Gusti Allah ra kurang-kurang dalan oleh ngangkat derajate menungsa le ngepengne karo apa. Terserah Allah gitu loh say. Jangan khawatir gitu loh. Tresnane bocah yatim. Jadi mengusap kepalanya anak yatim. Anak yatim adalah anak yang sudah tidak punya bapak kalau belum datang masa baliknya. Lomba berarti ya kalau sudah terlewat masa baliknya itu namanya sudah bukan anak ya,
anak yatim. Berarti wis ndak oleh disantuni, Mbak. Selama belum bisa mandiri maka anak ini boleh disantuni. Kalau yang diusap kepalanya adalah anak yang belum balik. Nek wis kliwat baleke, lah niku kalau belum mandiri maka boleh untuk disantuni. Tapi jangan hanya diusap kepalanya tok. Ditresnani, disayangi, disantuni, dicukupi kebutuhannya, disenengno, dibombong. Tapi jangan hanya sekedar mencukupi kebutuhannya saja. Berikan pendidikan yang baik dan latih kemandirian supaya anak ini bisa mandiri, tidak bergantung dengan orang lain, orang jagana. Karena apa? Suatu saat anak ini harus berdiri di atas kakinya sendiri. Maka latih anak ini menjadi mandiri. Tapi ngapunten lho Mbak, nyong ini ku nggih kepengin mulyakna, nyenengna, nyantuni bocah yatim tapi nyong ora duwe duit. Mung nyonge dhewek mawon butuh disedakoi kengken nyantuni, nyonge dereng saged. Umpamane ora bisa nyantuni bocah yatim menggunakan hartanya, yo tresnanono bocah yatim, paling tidak jangan menyia-nyiakan anak yatim. Gawe bunga yatim bocah yatim niku mawon wis sedekah kok nggih napa mboten? Karena sedekah itu tidak harus menggunakan harta. Yang mempunyai jabatan kedudukan menggunakan kekuasaannya menjadi pemimpin yang amanah untuk rakyat, ini termasuk jihad fisabilillah. Jadi jihad niku ora kudu gawe bom. Mboten. Ora kudu. Iya. Jihad ora kudu gawe bom. Ngapunten. Bapak-bapak cari nafkah untuk keluarganya, memberi nafkah kepada istrinya. Sedekah itu termasuk jihad fisabilillah. Ibu melahirkan bertaruh nyawa itu jihad fisabilillah. Memakmurkan masjid musola berjamaah sing ngadani itu termasuk jihad fisabilillah. Nyenengake bocah yatim, ngopeni kaum duafa fakir miskin itu termasuk jihad fisabilillah. Nggak bisa menggunakan hartanya, menggunakan tenaganya. Paling tidak dadi menungsa kepingin sedekah tapi bandauran duit tapi nggawe tenagane. Dadi wong sing entengan, seneng tetulung. Dewe Kanjeng Nabi khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Tenggene ratan ono watu gede, ono kayu yang punya potensi mencelakakan orang lain, jenengan gelem nyingkirake supaya apa? Yang lewat bisa selamat. Itu jenengan termasuk orang yang khairun nas anfa'uhum linnas, yang bermanfaat. Nah, termasuk umpamane tenagane nyong iki wis ora kuat, Mbah. Nyong ngene ewang-ewang ya wis ora bisa. Wong nyong bae wis tua. Dengkule boyoke wis linu jarem kabeh, Mbah. Senang tersenyum membahagiakan orang itu juga sedekah. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta, dengan harta atau dengan bahasa. Senyum juga sedekah. Nggak harus menggunakan harta. Tapi kalau punya harta sedekah, wujud syukur datang nikmati Gusti Allah ngemutaken inna a'toina kal kautsar, sejatine ingsun Allah wis meni pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli li rabbika wanhar, maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala dengan berkorban tenaga dan juga harta, termasuk pikiran. Termasuk begini ki, sedekah
nyenengake lare ya yatim. Jangan hanya sekedar bocah yatim, termasuk kaum du'afa. Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Tapi Muharram itu memang di mana-mana menjadi hari rayanya anak yatim. Nggih napa mboten? Kenapa Muharram itu kok menjadi hari rayanya anak yatim? Sebab ngaten, ini adalah wujud bela sungkawane wong Islam kagem dzurriyahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ngaten, pergeseran Islam itu setelah dari Mekah lalu ke Madinah. Setelah dari Madinah itu adalah ke Basrah. Basrah itu sebuah daerah, negaranya namanya Persia. Itu penduduknya nggak ada orang Islam. Agamanya Majusi, yang disembah itu api. Sing disembah niku geni. Lah genine niku diparingaken dhateng bangunan tinggi diukir indah. Lalu apinya diletakkan di atas. Itu agama Majusi seperti itu. Menghormati dan menyembah api. Itu agama Majusi. Lah engkang dipun utus nyebar agama Islam dateng ngene Basrah di negara Persia adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mboyong garwane putrane sedaya diboyong dateng ngene Basrah. Pendekatan Islam itu dengan indah, dengan perdamaian. Islam itu rahmatan lil alamin, bukan memukul tapi merangkul. Pada akhirnya orang Basrah itu masuk ke agama Islam, meninggalkan agama Majusi. Mergo wis ora menapa niku melu agama Majusi, genine dipateni. Kari bangunane tok sing dienggo ndeleh geni itu namanya manaro. Ditaruh di depannya. Lah iya, karena orang-orang Basrah itu sudah meninggalkan Majusi, genine dipateni, manarone sing keri ditaruh di depan masjid. Wong Islam sadonya pada tiru-tiru bangun manaro ditaruh di depan atau di samping masjid. Tekan Banjarnegara jenenge malih dadi menara. Menara. Nggih, itu pergeseran Islam. Islam berkembang di Basrah, Persia ditaklukkan. Kaisarnya masuk agama Islam. Salah satu anaknya Kaisar Persia dinikahkan kali dzurriyyahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaknya Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang namanya yaitu Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Islam berkembang. Tapi Islam berkembang di Basrah, Madinah niku geger. Terjadi gejolak politik, biasalah oyo-oyoan kekuasaan antarane Bani Umayyah dan Bani Hasim, sampai akhirnya terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan niku dibunuh nalikane ngaji maca Al-Qur'an. Yang membunuh yang musuhnya. Nah, Islam niku terpecah jadi dua. Wis gara-gara oyo-oyoan kekuasaan, ana sing seneng ana ndak seneng niku dewau lho. Sayyidina Utsman dituduh nepotisme karena beberapa keluarganya Sayyidina Utsman itu ada yang menduduki jabatan penting. Dituduh nepotisme, dibunuh. Nah, Sayyidina Utsman sedo, Sayyidina Ali kembali ke Madinah. Gejolak politik tambah nemen sampai akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib juga dibunuh. Sayyidina Ali niku nggih dibunuh ketika memimpin sholat subuh, dados imam, ditebas kepalanya. Bertahan hanya 2 hari, lajeng sedo. Mireng bapakipun sedo, Kang Rama sedo, Sayyidina Hasan lan Husain kondur dateng Madinah. Diboyong sedaya keluarga wangsul ing Madinah. Lah Bani Umayyah itu punya putra mahkota namanya Yazid bin Muawiyah. Dengan pulangnya Sayyidina Hasan dan Husain, rumangsa terancam. Lah, engko nek oyo-oyoan kekuasaan aku mesti kalah, ora iso menang. Wis piye carane aku pokoknya kudu dadi, aku kudu menang. Hasan Husain kudu hilang. Sampai akhirnya terbunuhnya Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Sedone Sayyidina Hasan itu kenapa? Diracun istrinya sendiri. Lah kok bojone wani ngracun? Karena sudah terlena dengan bujukan Yazid bin Muawiyah.
Awamu rabi karo Hasan ra entuk apa-apa, uripmu sederhana. Jajal nek rabi karo aku, apa penjalukmu tak turuti. Ku berikan kemewahan, pakaian seindah apapun akan kubelikan. Mau kamu meminta perhiasan sebanyak apapun akan aku cukupi. Tapi syaratnya satu, kamu harus menjadi istriku. Sebelum kamu jadi istriku harus kamu bunuh dulu Hasan. Entuwe bunyuk nih. Dimingi-mingi duniawi kemewahan lah kok ketut. Iya, terlena, tergoda rayuannya Yazid bin Muawiyah. Wong wedoke ngono kuwi lho. Kadang-kadang wis duwe dhewe ngono iki dimingi-mingi sing luweh ngono iki gek terus kepencot ngono kuwi lho. Aku makanya enggak suka dengan perempuan ya Bu. Iya, makanya saya nikah dengan laki-laki. Lah kan aku normal. Ya Allah, ini Hasan dibunuh sama istrinya. Tapi setelah Sayyidina Hasan sedo, rondone yo ra sida dirabi karo Yazid bin Muawiyah. Aplong-aplong bojo srene ra sida dirabi. Makanya dadi wong wedok hati-hati. Jangan mudah terlena dengan bujukan rayuan kaum lelaki. Nek wis duwe munjuk niwe kuwi nrimo ing maknum ngono lho. Kok yo ngelingono dhisik manten anyar kaya apa abang-abang semut Mas pejah gesang kula badhe tumut. Ya Allah, bareng ekonomi kurang menapa niku bojo kok langsung ditendang, jangan. Ya Allah, halo. Niku Sayyidina Hasan dibunuh istrinya sendiri, diracun. Mulai dari kecil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memperlakukan Hasan dan Husain berbeda. Hasan selalu dicium di bibir, Husain dicium di leher. Kenapa Husain dicium di leher? Lah inilah yang akhirnya menjadi acara santunan yatim piatu. Hasan sedo, Sayyidina Husain karepe golek aman, golek tentrem, ayo balik wae nang Basrah. Kita kembali ke Basrah, kita kembali ke Persia. Sedaya duriyahipun Kanjeng Nabi diboyong kondur dateng ngene Basrah. Tapi urung sampai teko nggon sampun kecekel kalih tentarane Yazid bin Muawiyah. Mergo dikira melarikan diri sehingga mengutus tentara perang. Ketangkep 9 Muharram di Karbala dan 10 Muharram Karbala menjadi lautan darah. Sebabnya apa? Terbunuhnya semua dzurriyyahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib yang terpenggal lehernya. Lo Kanjeng Nabi selalu mencium lehernya Sayyidina Husain. Karena Husain nggak butuh kain kafan, dia akan mati syahid di atas tanah Karbala. Dan ini tertebas lehernya semuanya. Sedaya sedo, sing selamat namung setunggal. Ini bapaknya para habaib sedoyo, para habaib sak donya. Siapa itu? Sayyidina Ali Zainal Abidin, kang putra saking Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Lha kok luput? Karena sedang sakit sehingga tidak bisa ikut perang, ora canda. Nah, hanya satu tok yang hidup. Nah, ini bapaknya dari para habaib sedaya sak donya. Lah mergo 10 Muharram niku dzurriyahe Kanjeng Nabi terbunuh di Karbala, mula wong Islam wujud bela patine setiap bulan Muharram tanggal 10 niku enten sing damel bubur abang putih. Mriki enten sing damel bubur abang putih. Enten abang lambangi getih, putih lambangi balung. Lah niku wujud bela pati. Kalau Syiah itu setiap 10 Muharram mengadakan tradisi tadbir. Napa tadbir? Tadbir itu dadi badannya dipecuti, disabeti, damel pedang, damel pecut, pokoknya harus berdarah-darah. Sambil teriak-teriak menangis dengan keras karena apa? Wujud kemarahan tidak bisa menyelamatkan pemimpinnya yang bernama Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Sebab Sayyidina Husain bagi orang Syiah niku pemimpin. Tapi wong Islam niku luwih berhak atas Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Wujud bela patine, bela sungkawane wong Islam niku kanthi ngawontenaken santunan yatim piatu, lebih bermakna dan barokah. Allahumma amin ya rabbal
alamin. Mangkane niki Muharram dadi riyayane bocah yatim. Tapi monggo kula emutaken kebutuhane bocah yatim ki ora Muharram tok. Neh nyantuni aja ning sasi Muharram tok. Lah ning Muharram tok lek menehi terus engko saben dinane sepanjang tahun setahun beki lho sadurunge ketemu Muharram tahun ngarep bocah ki sing nyukupi sapa? Nggih, dadi sak wayah-wayah disantuni ketemu bocah yatim, ditresnani. Cuma niki memang Muharram riyayane bocah yatim, tapi sebaiknya santunan itu jangan hanya sekedar di bulan Muharram, ya rakitang setahun pindho. Dan kalau ketemu memang panjenengan duwe turah rezeki, ya monggo ditresnani lari yatim disantuni yakin uripe jenengan dimulyakne kali Gusti Allah. Allahumma karena barang siapa melepas satu kesulitan orang lain maka kesulitannya akan dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lo ngaten lo. Jangan hanya sekedar nyantuni, ditambahi disodakohi. Lah niki Muharram nambahi sodakoh. Termasuk nyenengake bojo. Nambahi blonjone bojo, Pak. Muharram niki sunahe. Hadis riwayat At-Tabrani ndawaken nambahi blonjone bojo ning wulan Muharram kali Gusti Allah bakal dicukupi rezeki sing barokah sepanjang tahun. Allahumma Ibu jenengan 10 Muharram demben niku pun ditambahi blonjone kali bojo napa dereng? Dereng, Pak. Oh goroh. Oh ya goroh, Bu. Mboten niku, Pak. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Nek bojone jenengan lali tagih, Bu. Mas, memang ngrungokne pengajian ora? Muharram, Mas, nambahi blonjone bojo. Aku tambahno, Mas. Ya umpamane nek biasane sampean ki sasenku ki ya 10 juta, saiki ya lho kok biyoh piye ta? Lek akeh temen. Loh, ya siapa ngerti alam mbak kok 10 juta awang biasane wis sesasi kuwi dijatah 500 alhamdulillah. Ngarep-ngarep 10 juta. Punyai ngomong diamini, siapa ngerti niku dicatet malah kasep. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ditake Bu, Mas, belanjane nyong urung ditambahi niki Muharram Mas, nyodongana muga-muga sampean rezekine lancar. Ngono. Nggih Pak, tambahi belanjane nggih Pak, nek 10 ndek men kliwat sakniki ya ora apa-apa. Ya kelalen, wong niku kan yo nggon-gonane lali, alisan mahal khata wa nisyan. Manusia itu tanpa salah dan lupa. Alah Mbak kok jangankan kok nambahi duit belanjane bojo. Wong nyonge wae dienggo weteng warak sedina mangan keluarga wis alhamdulillah nambahi belanja. Ora duit ya. Diparingi alhamdulillah ora ditambahi yo alhamdulillah. Nek ditambahi niku pira-pira nek menehi bojo disyukuri alhamdulillah. Titik alhamdulillah oke yo alhamdulillah. Ojo kakean perot. Diwene pira-pira mau saya cuma kiye kebutuhane akeh dadene kekeran ya kaya kuwi. Syukur ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di atas kamu, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Wong niku kuncine pengen tentrem ayem harus syukur, melihatnya ke bawah jangan ke atas. Sing disawang tanggane sing sugih bae ora ono entek. Kepingin tok meri bae tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku montor lambene mecocor, tanggane Pak langsung meriang, tanggane tuku mobil jondil jelalah mobil Alphard darah tinggi langsung kumat, tanggane tuku kulkas awak adem panas alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, na'udzubillah syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan yang begitu. Lah nek nuruti hawa nafsu ya rene entek leres apa mboten? Orang itu rezekinya masing
Semakin banyak nikmat yang kita terima, maka akan semakin berat pula pertanggungjawabannya. Ya Allah, lu ngapunten nuwun sewu, wong niku rezekine dewek-dewek. Tapi urip niku namung sawang sinawang. Kita itu tumpaane mobilnya mewah, pakaiannya bagus, bermerek mahal. Wah, gelangnya ali-ali, semuanya punya. Tapi belum tentu rumah tangganya bahagia. Orang itu ujiannya masing-masing. Tak berarti yang kaya selalu hidup dalam kegembiraan. Tak berarti yang papa selalu hidup di dalam kesedihan. Di sana letaknya keadilan Tuhan, sedih dan gembira sama diberikan, keduanya itu sebagai ujian. Ting tung tung tiring, yang menangis apal kabeh. Makanya syukur, alhamdulillah ya Mas. Awake dhewek ye iso mangan wareg, senadyan to lawuhe namung sambel, alhamdulillah. Lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina, jangankan untuk mengenyangkan perutnya, secuil roti sulit didapatkan, air bersih sudah bercampur darah. Urip ning kene iki ayam tentrem, alhamdulillah. Alhamdulillah, oma cilik, alhamdulillah kena dinggo ngiyup. Ora sameri sing omahe gedhe. Mak gedhong magro-magro manggono nang pinggir embong sinyawa padha ndomblong ngati nabrak bakal gentrong. Mati ra dibagowo ngerong, leres napa mboten? Nggih, sing duweni omah dinggo ngiyup, alhamdulillah. Rezekine dewek-dewek. Lihat saudara kita yang ada di Palestina, jangankan rumah kecil untuk berteduh, untuk menyelamatkan diri pun susah tempat itu dicari. Awak wis loro tatu cari pengobatan, mlebu rumah sakit diparani tembakan rudal. Iya. Nang kene ayem tentrem, alhamdulillah. Rasa doa-doa teko Palestina, mbak, sekitar kita pun banyak. Mungkin di sekeliling kita pun juga banyak. Akeh lah gelandangan niku. Nggih napa mboten? Langit sebagai atap rumah dan bumi sebagai hidupku. Sisa orang yang jembatan menjadi tempat dari terik matahari. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Makanya kuncine kudu syukur datang nikmate Gusti. Datang nikmati Allah, rumah tangga sing rukun, rezeki titik alhamdulillah, rezeki oke alhamdulillah. Aja pe Muharram ora ditambahi belanjane bojo, lah kok gegeran tukaran. Siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh munda kobong. Ibaratnya gelas kena bentek aja nganti pecah. Loh, ngelingono mbiyen kita apa saiki kita apa. Tapi paling tidak Pak, jenengan nek ra iso nambahi belanjane bojo niku ya tahu diri gitu loh. Loh, maksudku rumah tangga itu saling, bukan paling, gitu maksudnya aku. Ora iso ngekei duit belanja ning ngone bojo, nafkah batinnya jangan diabaikan. Mohon maaf, nafkah batin niku urusane ra perkara ning kamar tok lho Besti, nuwun sewu. Nyawang penggaweane bojo, ya Allah kok kesel ra karo-karuan, tak ewangane bojoku wis ngerumat anak kesel sampai omah urung sempat dicandak urung diresiki Pak. Jenengan langsung pegang sapunya, pegang pel-pelane Pak, isah-isahane Pak, tidak akan menurunkan derajatnya kaum lelaki, tapi malah akan semakin dicintai oleh istri. Loh, betul Pak tidak?
Ya Allah, nyawang bojone nyong kok wis kesel ngandangi omah. Lagi ditata diresiki, lah kok diorat-aritne karo anyake nong sing cilik. Lah nganti dandani awake ora sempat. Anake ya urung sempat dicandak, sik kumus-kumus. Bojo sik sibuk ngurusi omah. Candak anake, Pak. Mandikan. Dulang ngono. Gawene wong loro ya ngopeni bareng, Pak. Ojo kabeh-kabeh wong wedok aku kan sudah capek cari nafkah, engko kan perempuan di rumah saja arep nyapo. Jangan kabeh padha kesele, nggih napa mboten? Saling melengkapi. Jangan kau tuntut kesempurnaan karena diri kita masih jauh dari kesempurnaan, kita masih punya kekurangan. Jangan fokus dengan kesalahannya, tapi ingatlah dengan pengorbanannya. Wis ora tau menehi blonjo, gak nambahi duit, ramelu nandangi omah, malah moro tangan KDRT maido tok. Bojo ora tau diopeni malah ngopeni munjune wong liya. Wong lanang malah komplit ya ngono kuwi. Tapi insyaallah temeriki kok mboten nggih. Mboten. Oh, enten enek sembang enten. Muga-muga ndang mari. Amin Allahumma. Wong elingono mbiyen kita apa saiki mu kita apa jarine omah gendeng disaponi Dik, abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati, sabaya mulya bareng mukti batu-batobat kaya yak-yak. Ibune jawab mosok pret. Ndisik ra ketemu sedelok wae bingunge ra umum. Ndang mulai sayang, jangan lama-lama. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku padamu kasih. Aku cinta kepadamu. Bersemilah dalam hatiku. Kasihku, oh sayangku, tere liye hum kheji, hoto ko siye. Tere liye hum kheji, har आशों पिए दिल में मगल चलते रहे चाहते के Muhammad. Maka kita jaga keluarga kita, rumah tangga kita. Nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Sholatnya jangan diabaikan. Loh, niki Muharram, jangan hanya yang fardu, tambahi sholate, tahajute, duhane, ngoten, qobliyahe, ba'diyahe, jamaah. Masjid mushola itu jangan dibiarkan bangunannya tok sing gede, spekere banter tapi jamaah angel ra umum. La sholat li jaril masjid, tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Kita punya kendaraan, kali Gusto dicukupi ono mobil, ono motor, ada sepeda, niku ora dienggo pamer-pameran, tapi fasilitas sebagai sarana untuk ibadah. Mbak nyonge jengkang-jengking bendina, masalahku ya tetap berat. Bukan masalah kita yang berat, tapi sholat kita yang sering terlambat. Halo? Nggih napa mboten? Bukan masalah kita yang berat, tapi sholat kita yang sering terlambat. Menungsa niku ngapunten luweh tanggap diceluk pada menungsane daripada diceluk Gusti Allah. Diperintah menungsa cepet tandangi. Contoh, niku mbak mane diperintah atasan, asisten ke kantor sekarang juga, ojek bu bupati budal, enggak menunda.
Umpamane Pak Polisi, Pak Tentara. Ke kantor sekarang, laporan, siap komandan, mangkat. Kok kesel, budal. Pak Lurah perintah besok pagi jam 8 rapat di kantor desa. Jeh, Pak Lurah jam 7 teko nggon. Apa maning sing perintah presiden. Hari Senin rapat kita di IKN, Minggu pada budal kabeh. Tekan nggon, awake dhewek. Allahu akbar, Allahu akbar. Masa adzan maning? Jam pira perasaan lagi bar salat wis adzan maning. Loh, ngono krungu adzan, kantang gereja kudu langsung salat enggak. Kita langsung pegang dajjal, nuwun sewu, HP pesti. Sibuk HP-nan, wah sibuk drakoran, sibuk scroll-scroll, lagi sibuk ngerumpi, lagi adzan wae urung komat. Komate kliwat ya ora ngadeg kok kursi kok. Bokonge wis kadung kelet. Wong kene iki ngaten. Maka jangan kau tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginanmu, tapi tuntutlah dirimu karena sering menunda apa yang menjadi panggilan dari Tuhan. Awake dhewe niki kerep nunda napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Mula ramah itu menawi penyuwunan kula panjenengan kadang-kadang ditunda kalih Gusti. Maka kalau kita dunianya pengen diperbaiki Allah, kita bangun hubungan baik dengan Allah. Dadi rumusnya ngeten, nuwun sewu, jenengan umpamane badhe nyekel pitik, iki ngarani ayam rak pitik, ngeten nggih, ayah. Lah ya ayam pitik. Madiun rak pitik. Nah, mriki rak pitik. Cocok seperti tulisannya PITIK, pitik. Jenengan kalau mau menangkap pitik, nyekel ayam, niku sing dicekel anake apa babone? Halo? Nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake? Babone apa anake? Babone to ya. Yen dicekel babone anake melu. Tapi nek sing dicekel anake tok babone mesti ngamuk yen radung to ya. Iya, dunia juga begitu. Kita pengen dunianya kita diperbaiki Allah, maka marilah kita membuat senang yang punya dunia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau yang punya dunia kita senangkan, maka dunia kita akan disenangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Rabbal alamin. Nah, makanya sholat itu dipelihara. Sholat niku cagake agama. Yang namanya cagak niku berarti yo cagak nanti. Ya tiang. Namanya cagak, namanya tiang. Itu walaupun tidak ada atap tetap berdiri. Tapi ada atap, kalau nggak ada tiangnya nggak akan bisa berdiri. Betul Pak tidak? Sholat niku ngaten. Ibarat kepala, badan ini tangan kaki nggak ada, tapi badan dan kepala ada, hidup. Tapi nek tangan sikil utuh bodi aduhai komplit tapi sirah ra ono medeni wong. Salat juga demikian. Mau jadi apapun kamu di dunia ini, tapi kalau salat engkau tinggalkan, engkau tidak berarti apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula ngakuni agama Islam, salatnya jangan diabaikan. Sedekah jenengan banter kerep nyenengke bocah yatim. Tapi sholat gak tahu dilakoni, iso nggawe omah ning swarga, tapi ngleboni ndak bisa. Randuwe kunci yo. Kan kuncine sholat. Asyhadu alla ilaha illallah. Awake dhewe iki iso ngleboni swarga iki nek ngene, iki kuncine. Iki lho. Omahe apik tapi ra ngene, ya ora iso ngleboni ra ngene kok. Nek pengen ngleboni ya kudu ngene. Sholat, apapun pola tingkahnya, karaktere, wis apik apa sik elek, taat atau tukang maksiat, ngaguni Islam jangan abai dengan yang namanya sholat. Berarti tadi tukang maksiat Rita ya apa-apa ya Mbak, tanggane nyongki anak STMJ sholat terus maksiat jalan. Yang mriki nggih enten wonten niku. Ngaguni Islam gelem sholat senadyan tukang maksiat. Alhamdulillah. Berarti rakyat sedelo gelem ninggalke maksiate. Seeling karo Gusti Allah, salatnya masih tetap dijalankan. Lah berarti ngoten niku salate napa ditampa Mbak, urusan Allah, bukan urusan kita.
Tapi dia tukang maksiat, Mbak. Berarti kan dia itu ahli neraka. Kita tahu dari mana swarga neraka? Niku terserah Gusti Allah. Terserah Gusti Allah. Karena apa? Kita nggak tahu akhir kehidupan seseorang itu seperti apa. Saiki mu dadi tukang maksiat, ternyata engkau mati sudah dalam keadaan taat, husnul khotimah. Bisa saja kalau Allah mengendaki. Saiki mu dadi wong sing ahli ibadat, ternyata mati dalam keadaan murtad. Kurang-kurang banyak sekali. Maka jangan mudah merendahkan ibadahnya orang lain. Jangan mudah menilai buruk ibadahnya orang lain. Ada kayak tukang paitu dia sholat. Mungkin sholatnya 5 waktu ratau jamaah nengone masjid, tapi mungkin tahajudnya kenceng. Umpamanya tahajud ratau, tapi mungkin sodakoe banter. Kayak gitu. Jadi jangan mudah menilai buruk ibadahnya orang lain. Berarti neng ngono dadi tukang maksiat rita ya ora apa-apa ya Mbak, sementing kan sholat. Loh ngapunten, ning iki perkara dosa aja dianggap enteng lho ya. Aja dianggap enteng. Pes penting sholat terus banjur maksiat ra gelem nyingkiri. Akhirat itu nanti ada satu tempat namanya A'raf. Apa A'raf? A'raf itu adalah tempat antara surga dan neraka. Wong sing manggon tengene A'raf itu masuk ke surga juga tidak, tapi ke neraka juga tidak. Melihat kenikmatan surga tapi tidak bisa memasukinya, tapi juga tidak ke neraka. Karena Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa orang yang menempati A'raf? Satu, yaitu orang yang antara ibadah dan maksiatnya seimbang. Halo. Rano cita-cita nyingkiri maksiate malah ngedet. Pokoknya rak sholat, maksiat bablas, terjang aja bos. Iya kalau kita mati dalam keadaan ibadat, husnul khotimah. Lah nek mati nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal setiap perbuatan kita sedikit maupun banyak, baik buruk, akan ada pertanggungjawaban. Mlebu kubur awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur itu menghadapi interview malaikat. Percaya ra karepmu, ra percaya ya karepmu. Tapi ngeten iki ya sing ngentahi pirang-pirang lho, nuwun sewu. Kaya ruru akhirat. Kaya tahu-tahu mati ene jero kubur roh malaikat. Aku lebih setia naruh malaikat yang ngono iki. Jak apik angel ra umum. Itulah dunia. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya. Punya mata tapi tidak melihat dengannya, punya telinga tapi tidak mendengar dengannya. Mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai. Mlebu kubur menghadapi pertanyaan malaikat yang menjawab bukan lidah kita. Kita tidak bisa membela dengan lidah kita. Sing jawab tangan, sing dadi seksi sikil. Allah ngemutaken surat Yasin ayat 65. Sing kerep Yasinan mesti hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan, bagaimana cara menjawab tangan dan persaksian kaki kita tergantung kebiasaan ketika hidup di dunia. Makanya ibadahnya diistiqomai, maksiatnya disingkiri. Utamanya molimo. Halo, ngertos molimo? Main madon madat maling minum, main judi remi kertu domino togel nomor dadu ruk apa nih ngeslot. Zaman sakniki lho ngapunten judi slot lho sayu pirang-pirang. Mula ya ramah itu orang usah ngenteni dajjal teko. Saiki lho dajjal itu sudah datang. Wujudnya dajjal itu bukan yang bermata satu, wujudnya gede. Sekarang itu dajjal sudah ada di tangan kita masing-masing. Tergantung kita memakainya. Lane HP ini bisa melenakan kita, mata hanya fokus tertuju kepadanya.
Sampai panggilan suara adzan kita ini tuli. Gak krungu babar belas, ini berarti sudah menjadi dajjal. Apa kuwi? Iblis gepeng. Apa ini? Saniki mau ngapunten, ora mau tinggo rasan-rasan tok. Bukan hanya tempat untuk cacian fitnahan. Mboten namung niku dak tinggo judi barang, nggih napa mboten? Prostitusi. Loh, saiki mau diumbar melalui media sosial. Sekarang itu orang gara-gara pengen memperkaya hidup, pengen napa niku merubah kehidupan, sing penting aku ini bisa punya banyak uang, nggak peduli untuk menjual kehormatan. Ora peduli ngelakoni kemaksiatan dan kemungkaran. Ini zaman, jangan kau rendahkan harga dirimu hanya karena ingin naik derajatmu. Orang ono aji ini ngersane Gusti. Saiki bu HP lho, ora mau tinggal prostitusi tok. Ora mau tinggal ngedol menungso tok. Tapi judi niku zaman saiki ya lewat HP. Ya Allah, mula ramah itu rumah tangga aku dadi gegeran. Tonggo dulur dadi tukaran direwangi bacok-bacokan ya gara-gara perjudi. Lho wis cilik lho. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya meminum khamr, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib menggunakan anak panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan setan. Jauhi perbuatan itu supaya kamu mendapatkan keberuntungan. Allahumma nggih. Mula judi niku disingkiri, ora ana ceritane wong sugih ayam seneng karena judi niku mboten enten. Judi. Janjikan kemenangan, judi. Janjikan kekayaan, bohong. Jawaban bohong. Bohong. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong. Kalaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Judi. Apalane disingkiri judi. Gara-gara judi niku ya Allah sugih dadi melarat. Lah piye? Wong nek kecanduan judi niku yen wis maju kudu idi judi. Yen wis maju kudu idi. Lah ini dadekno tuman. Bisa jadi istidraj, jebakan saking Gusti Allah. Sekali, 2 kali, 3 kali kayak menang terus akhirnya ketagihan. Wah, menang aku, sugih aku. Wah, terus tambah semakin banyak rawedi dosa, rawedi siksa kubur, rawedi karo Gusti Allah. Padahal dengan begitu dia sudah zalim kepada dirinya sendiri. Tapi uripe digawe seneng terus, apa penjaluke dilulu, dituruti kali Gusti Allah. Tapi dia tidak sadar bahwasanya itu jebakan dari Allah supaya lebih jauh nanti akhirnya akan mendapatkan siksaan yang lebih berat. Na'udzu. Gara-gara judi niku lho ya Allah, rumah tangga gegeran. Enten sugih entek-entekan, enten mobil dol, motor, sepeda, omah, kursi, lemari, radio, TV, bojo. Adol kabeh. Iya ya karena perjudian, makanya pengen tentrem, judi disingkiri. Ya Allah, main madon, pi nyeneng hunjune liyan, ra peduli ujune kancane apa ujune tanggane, pokoknya seneng dongeng. Tangan. Laki-laki juga begitu, ojo ngerusak pager ayune wong wadon. Nggih, kamu lahir dari rahimnya seorang ibu. Perempuan juga begitu. Urung akad nikah, urung sah ya ojo gampangan nenteng mulai sedekah. Hati-hati. Gawane wirawiri ngalor ngidul ngetan ngulon. Manut ae. Begitu akad nikah saya terima nikah dan kawinnya sang wedok melu jawab LKMD lamaran keri metengi dhisik. Jangan, jaga marwahnya.
madon, madat, kecanduan obat-obatan terlarang, heroin, ganja, sabu-sabu, psikotropika, pil koplo, pil kentok, pil kocelok lan sak liya-liyane. Oke, narkoba. Ya Allah, kula nu tahu ngerti. Pernah saya ngaji di lapas. Areke ganteng-ganteng, ayu-ayu, giginya keropos. Narkoba. Karena ketika dia sakau kesakitan, geget, akhirnya giginya kegerus. Bocah akhirnya tadi pucet-pucet ngono, umure kita tuwek-tuwek ngoten. Ya karena obat-obatan terlarang. Papat maling, pek pinet derbe liyan sing ora taren hukumi dosa. Maling nyolong jupuk ora apik ora becik. Usaha sing halal yang diberikan oleh Allah Subhanahu. Usaha sing halal. Halal supaya untuk ridhani Allah. Apapun pekerjaannya, walaupun di mata manusia itu hina, yang penting halal maka akan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika direndahkan oleh orang lain jangan berkecil hati. Lebokna kuping tengen tono kuping kiwa. Santai saja jawabnya Besti. Aku tadi kuliah ben timbangane ra nyambut gawe senadyan mangan lawuhe tempe penting ranjalo hake kuni hoya huban di dara unta hotahe kisi ka gumi yaraye yar kisi hotahe. Ya Allah, ya Allah. Nah itu 5 minuman keras, whisky, brandy, arak dan sebagainya. Itu merusak kesehatan jiwa raga, menimbulkan yang namanya pertengkaran, permusuhan, pembunuhan. Nah itu dihindari kemaksiatan. Itu berusaha istiqomah ngibadai, nyingkiri maksiati. Jangan sampai kita bertempat di a'raf. Yang menempati a'raf adalah satu orang antarane maksiat lan ngibadai seimbang. Kedua, siapa yang menempati a'raf? Yang menempati a'raf adalah anak yang berjuang jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Ini berbahaya. Sholatnya sergap, ngajine pinter, tapi tidak pernah memuliakan orang tuanya. Bahkan menjadi anak durhaka, menyengsarakan orang tuanya. Dia berjalan di jalan Allah tapi tidak mendapatkan ridhonya orang tua. Mergo nglarani bertempatnya di a'raf. Alqomah itu ulama, kiai, sholat jamaah gak pernah ditinggalkan, selalu bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu dalam peperangan membersamai Kanjeng Nabi. Tapi karena pernah menyakiti hati seorang ibu, ketika sakaratul maut, Alqomah dari lisannya tidak keluar kalimat syahadat, yang keluar hanya kalimat tidak. Loh, niki bahaya. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tua ridane Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Allah itu loh menyiapkan pintu surga untuk kita melalui orang tua. Muliakan pintu surgamu, yaitu orang tuamu. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing urip nang alam donya menangi wong tua atau salah satunya tapi tidak menjadi lantaran masuk ke surga. Ini berbahaya. Orang tua itu mau karakter sifat wataknya seperti apapun, orang tua tetap orang tua. Orang no ceritane mantan wong tua. Wong tua kula zalim mbak, keras mbak, ngongkon maksiat, anak nggak ada kewajiban taat. Tapi anak tetap mempunyai kewajiban selalu berbuat baik dan memuliakan orang tua. Wong tuane nek delekne niku alus ngaten, dimutaken api-apian, enggak kena, doakan lewat jalur langit nyuwun dhateng Gusti Allah. Wong tua ngejak gegeran, enggak usah debat, lebih baik kita diam. Ya Allah, insya Allah gelem mulyane wong tua, awake dhewe uripe dimulyakno kali Gusti Allah. Karena apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam. Wong tua niku rekosane ra umum, bapak nyambut gawe, awan gawe bengi-bengi gawe awan, sirah gawe sikil-sikil gawe melayu. Bekerja keras luar biasa, mau sesakit apapun badan, entoke ra sepiro umpamane, sing hasilnya oke alhamdulillah, sing hasilnya setitik sama saja. Susahnya, beratnya luar biasa. Itu bapak mencari nafkah untuk keluarganya. Ibu juga demikian pengorbanannya. Hamil 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu ra jenak.
Melumah kaya tumpeng mengkur jomplang. Melaku kaya panjak drenben. Urung lairne totoane nyawa. Kapok. Raketang kapok Lombok bar kuwi dadine. Yang operasi sama bertaruh nyawa. Sesakit apapun ketika melihat anaknya selamat, sehat, menangis keras. Sakit itu tidak dirasa. Gini apa mboten? Bunga wong tua ya Allah. Melihat punya keturunan alhamdulillah. Wong tua ora njaluk apa-apa, namun ndedonga nyuwun dhateng Allah muga-muga anak pinaringan bejo mulya selamat donya akhirat. Allahumma putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Anu saged lintang asmara saged. Ayo yo lintang asmara. Yuk tarik sis. Niki lintang asmara versi gubahan dening panjenenganipun Bunyai Siska Farida. Yo mangga. Yo lintang asmara. Tarik sis. Sawer. Yo mangga. Semat yo sih. Digoleki. Kalih ngenteni mimik dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Monggo. Ayo. Lintang asmara. Gusti Allah, muga-muga Kang Putra sehat lahir batine, bocah sing manut maring tuntunan agama taat dhateng ngersane Gusti Allah, manut Kanjeng Nabi apik, gelem mulyane wong tuwa ra nggih ngoten, nggih napa mboten? Tapi mohon maaf, monggo kita yang masih punya orang tua, waktu kita dengan orang tua itu terbatas, wong tua ora bakalan balik enom, leres napa mboten? Maka muliakan orang tua kita. Masih punya orang tua, dipanggil datang, diceluk moro, diseneni karo wong tua niku tandane tresno, apa meneh dilekno salat, itu cintanya orang tua supaya kamu tidak celaka. Laksanakan, lihat saudaramu banyak yang kehilangan orang tua, termasuk ingantipun santuni. Nggih napa mboten? Maka yang masih punya orang tua muliakan. Wong tuane sing wis ra ono, kirim itu donga. Tapi sebagai orang tua jangan hanya sekedar menuntut anak supaya dadi bocah sing manut karo wong tua. Jangan hanya sekedar nuntut anak kudu dadi bocah sing solih lan solihah. Tapi kita harus menuntut diri kita sebagai orang tua dadi wong tua ingkang solih lan solihah. Karena apa? Anak niru kiblat dateng ngene tiyang sepuh. Orang tua jangan hanya sekedar menuntut anak mau meminta maaf, tapi orang tua nggak pernah memberikan contoh minta maaf. Wong tua pengen dihormati, tapi nggak pernah mau
menghargai jangan. Jadi keluarga yang kepengen kebak barokah, kerjasama yang baik, anak menghormati, menghargai orang tua, orang tuanya, orang tua juga demikian. Insya Allah rumah tangga keluarga ayam tentrem. Sholatnya jangan diabaikan. Orang tua nyontoni sholat, anak tiru sholat. Bapak gak nyontoni sholat, anak tiru ndak sholat. Wong tua melu nanggung dosa. Ibu juga begitu, nyontoni ndak sholat, anak tiru ndak sholat. Lah nek saniki mu anak padha ndak sholat kabeh berarti ra tau ndongane wong tua. Sora wong tuane. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Makane sholat tempat sandaran kita menghadap kepada Allah. Sholat niku pirantine dosa. Masalah kita berat, mula pengen diringankan Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah mengabaikan sholat. Perbaiki akhlak sholate yo ngajine. Josep brono wong urip ning alam donya. Jare apa cobane ning senadyan to kepriye aja lali ngibadahe insyaallah. Aduh ruta berambang sasen lima sregep sembahyang mlebu swarga Allahumma. Berambang saksen papat awas rasa sembahyang ya dilaknat. Alhamdulillah. Maneman aja sambat piye-piye, aja sambat piye-piye yen ketun salahe dewe. Wong urip pancen dicoba kudune eling waspada. Aja padha salah tampa kula sadermi ngelingno. Nah ngono salate yo ngaji. Titipaken datang para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai kudu bisa ngaji keluargane putrane nggih. Lebetaken madrasah TPT Diniyah syukur pondok pesantren ben pikantuk benjang teng akhirat syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara sregep anggene ngaji maca Al-Qur'an insyaallah pikantuk syafaatipun Qur'an ing alam kubur. Allahumma amin. Ngaji maca Quran salate ditambahi sedekahe aja nganti lali silaturahim guyub rukun sing apik aja tukaran aja gegeran bermasyarakat saling menghormati dan saling gak pengen dilarani aja sok seneng ngelarani, pengen dihargai belajar menghargai dalam setiap perbedaan. Nek dipaidot dicaci dicela belajar memaaf kan itfa bilatihi ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandale awake dhewek ilang dicolong karo wong aja males ganti nyolong sandale wong liya, berarti pada malinge. Rukun gondelan rapat kalih para ulama lan para kiai tabarukan. Wong niku nek mulyakne para ulama lan para kiai padha karo mulyakne Kanjeng Nabi, sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama para kiai warise para nabi. Gondelan rapat kalian para ulama lan para kiai aja adoh-adoh saking ulama lan para kiai ben ora kleru dalane. Nresnani para ulama para kiai insyaallah pikantuk barokahe keturunane bakal dadi wong sing alim penak uripe. Allahumma adus membersihkan jasmani dan rohani, hilangkan sifat iri dengki serai sombong takabur riak medit jahil metakil. Niki mantun niku ngetokku kok aja diingu dawa-dawa seneng tilik wong loro. Mantun niku napa surat Al-Ikhlas kaping 1000 diwaca. Kanjeng Nabi punya sahabat ingkang remen dawamaken Al-Ikhlas, surat Al-Ikhlas. Ketika beliaunya wafat, ribuan malaikat hadir ikut mendoakan. Maksudnya apa? Punya amalan baik dilanjutkan, diamalkan, diistiqomai. Senengane maca Ikhlas lanjutkan, senengane maca Waqiah lanjutkan, senengane sholawatan sing cekak tok rapopo istiqomah saake-ake. Sing penting biasakan lidah untuk berucap yang baik, akhlak yang baik.
Duh ngoten. Ketemu kanca assalamualaikum oleh coba oleh nikmat alhamdulillah ana musibah ketemu kanca ana coba oleh nikmat kena musibah menawa gumun masya sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad al-mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna kata sholawate akeh wiridane insyaallah selamat dunya ngantos dumugi swargane amin Allahumma amin ya rabbal alamin mugi-mugi masyarakat Kertayasa khususipun dusun 4 dan 5 lumeberipun sedaya kemawon sekitaripun pinaringan ayem lan tentrem bungah keluarga sakinah mawaddah warahmah dzurriyyahipun sholih lan sholihah rezekine kathah melimpah ruah kena kanggo sangune ibadah Kertayasa sak sekitaripun dan Banjarnegara ayam tentrem baldatun thayyibatun warabbun ghafur gemari pahloh jinawi teruskan saroti nandra murah kang saroti nuku amin Allahumma amin Allahumma kersanipun barokah dipun tutur kanthi waosan doa dipun amini sesarengan mugi-mugi kabul hajat kula lan hajat panjenengan sedaya amin Allahumma pinarak nenggar rumiyin nggih doa dulu sing kersa ngamini muga-muga kabul hajate dawa umure kathah rezekine ilang penyakite cedak jodone tambah momongane ingkang kondur rumiyin muga-muga padang dalane maksudnya dalane padang kesorotan lampu ana jeglongan ana watu bisa menghindar jadi selamat sampai rumah gitu maksudnya aku ngapunten ingkang kajiban doa Rama Yai sinten oh langsung kula langsung bae niki mboten Rama Yai kemawon ingkang doa ngapunten wonten Rama Yai nggih kula langsung niki Pak ya Allah borongan niki ya Allah estu Yai ya Allah mboten panjenengan dalem nderek ngamini ngoten Yai nderek tabarukan Yai nggih nuwun sewu panitia nggih wonten romo jenengan tanggung jawab lho Pak kan aku berasa tua kayak begini nggih saiso-isone anggene karisma doa dipun amini sesarengan insyaallah kabul hajat kula lan hajat panjenengan sedaya amin Allahumma amin ya rabbal alamin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad Allahumma jibr ummata sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma adinal haqqa haqqa wa rzuqna tibaa wa arinal batila batila wa rzuqna ijtinaba Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bi fadlika man siwak Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli ahbi ahsanil hal Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama
qaddaqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah istajib du'ana ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana ya kana waladhdallin amin ya rabbal alamin. Yusum minten tuku terasi cekat semanten dan sampai berjumpa.